Pengaruh hal itu nggak tahu lah. Nama dunia gitu. Thansa Rising use group no sung ma ko ka mede yapti burung no ko sugya Thansa ke sasa mase ya porui biga bro doctor trang go bro ko tabu te no ko job do kama tin thau lu no rang pisi ko bo ko gai hok ke hok biga jo ton tan sajjo mana hene bro jo kono din ta ringoi bro ka te sa sai no kaham jaga tige kaham jaga tra mono doctor ta ma hene o ringoi tung ke kaisa phainai kurui o phainai kurin da te bro kablayo bi busan tam ka ham ne hene ta ke konde ko nogono ma tongko hospital to matrang dia sana mai kuri ini morok tini nok phaimon tu bo mi birat bukha tongko pa sumo bukha tongko nong no lamju khachini bukha hamba ya pha nong no jung tini chung khokta khokju manani ya phano chung na di nok tin se ku so phano okra phano chung kok phese jukti kaham ham thai mano chung obosi wa chu ko chung ja kono ringo Anda bukti di rumah tangga. Bukhukjwk Bwkhuruti Db bo ko yakmo faste pura ha chicken tengo sigon tengo bisingo doctor khaini ka doctor khaiba hamliya jibi trangka pula hospital trangka makonda thungka onak ki ja thanglai fike bong je chukui khaini ka chung om bisingo taw chini chubliya chung trangna bo samo bodo liango chung nong no taku buku bai bono chung maring khata Jadi nih story kayak udah gitu kalau barung to prai 8 mas kai to ta tawi mas ba January simengo dokter selama nih kalau dokter lepas terus nggak ada kayaknya. doctor khai jo saw operation to khaina nangnai ke operation khaina ka rang nangnai ka rang ni problem go borok pipri ma tupa rugi no teisa Itu tahu saya itu apa itu bos itu ta uru kurong no jung chuba se sanuta nanti je mantu jani khasuk tukui khokja khongoi bosi ponjo tija hai roka pono riyo ekonoi jung bai ke kaham ja tarangoi hini Bukhukjwk Db ma hamni manani abo bago jung rukun chuba sunai to hata mau bukan prinsip lain mau abo district Komorpur hingkai village nge katol ma morosora post office katol ma PS Salema prinsip itu Surma hoitole jengamo hot edisi krai bisi halen nan halai asam bari krai kita jadi no naik halang nih asal baru MBC te cuma konsekuensi nih omle jadi nanti video naik kan yang borong utang kok kan borok no phai chung kisa nai phine bago chung ko khasao tin lugi no naya phone borok joto সম্ভবত সাহায্য খাইকে খাইতো chung buddhi kisa di phaitu akai nei chung bong no ko kasa ho ka tin MDC na apa ini parah kan kam kamuni praga katalutma morosora ini lupa an bumung beauty mohon de burma mungkin kita bukan ang bini pia kodo karayo ini bawa bawa nin babot tini kamo thango bunyari mona phine belai belai hambai जों तिनि Thansa Rising youth ni phasingtui dolai hangkoro phaijak chini yango chini dara song jingno belai khino chubakha je जों tini manai Bwkhuruti Db bini sakhami hini khanawi जों bono naina phaimani je suktui je yak mantui जों tini jono 100 200 khlai thunlai hati chadrop phano nei जों bono klanglaikha je buskangni salo kami thangai bazar thangai hanyo hai chini manai sanjana no chuba ma haikino bini bagi bosung chuba lainai o je bithi paidrop phanang thu abon bagi जों bono chuba lainai जों tini chini Thansa Rising youth ni phasingtui phaijak cashier baithang deborma khoi district ni incharge shipsoko deborma teo dolai district ni incharge to botini sakhami ang sokai manliya te chini dara song phaijak borok no belai hambai जोंनो yang manai ni khoborok sawi जों bono naifai manan bagai tei जों khakhayo bwskangni salo dukurok bo chubawan hinai tei manai chini manai Bwkhuruti Db mano sakhamrewan hinai paithago abon sanai chini manai Bwkhuruti Db ma bini umor hangke 14 year
class 7 pass ng drop ingka angke phaji sing joto tipra sarok mili layene bono chubalayene tei ong o elakani je mo constituency ni khanamani je surma constituency khanao 46 surma constituency o jagani MLA bonang request khayo jodi nai tong hangka please phai chuba phaji tei 9 halahali asrambari ni khanao ADC elakani hangke ha by request rio je at least ning phai naifedi